magawa di masyarakat sehingga batagua sapu, baik pun organisasi ataupun kursus berdiskusi. Itu penting, itu paralu. Usah hidup menyisih-nyisih wajib mencampur kenan banyak. Ku awak hidup memancia, bak pinang tumbuh di lereng alamai dipupui angin lalu. Tapi contohlah awas serumpun sandal tiok batang dek gampo indak taguyahkan. Tapi jan hanyui dirintang arwihna. Dapik pinjai ilang kapak tinggal na wajib dengan sunat. Ingat itu. Jo kawan cowok jan kari wanapi. Apalagi pacaran bercewek-cewek lah dia serupa laki bini. Iko kan indah. Alun lai dima-dima na laki-laki lah mama, nan padusi lah papa. Papa dari mana? Dari Hongkong. Yolah lantang sorak padusi. Gamuruh emansipasi persamaan hak gender-menggender. Kami berhak memilih jodoh. Oke. Masuk talangkai lebih mungkin perlu saling penjajakan. Taruhlah. Untuk itu perlu cinta indah. Manga ada indah kecaya. Coba simak. Biasanya nak, kalau hutan baru ditabe, apon saya ditanam capek tumbuh. Indah di lambua idik surang talai menyiang gadang juo jelatang tumbuh dahulu. Baik itu juga hubungan muda-mudi ko. Dek mato jolong takambang ko ati baru babungo partian mulai taboka. Mako sadonang kunyang rasuame asah berkilek lah parmato. Gomo disangku raga-raga cik kudo serupa godok lah terkicuah baru tapatia. Itu namanya pihak pilihan yang tidak objektif, tidak realis, tidak akurat, gegabah, prematur, kuranglah bijak. Akibatnya sasalan tumbuh. Saibarai dapat batu cincin tu nak. Dek selalu dipandang-pandang, digamak, ditimang-timang, cah ditonggokkan ke jari manih, bakisa ke jari tengah, yang rancak ke madipati. Beko, lah sudah diikek tukang, dikarang jua meh padu, maka hilang girah hamba memakai bosan tibo teraga habis jari nan tidak arok lain. Apa sebab? Karena hatilah pueh sabalunyo, anganlah jadi kenyataan dikicuah mimpi mukironyo. Katawilan lah. Sesungguhnya hakikat cinta adalah khayal. Bersabda para pujangga, kalau Anda ingin mengabadikan sebuah cinta, jangan akhiri dengan perkawinan. Lebih baik makan gabelo pagi hari daripada memakan roti dalam mimpi. Sudah tu pulo, ada cek lain yang ayah gamangkan. De asik patui kapatui Allah ketujuh janyawati rasa sesuai jo pangana. Dibayar perskot tando jadi alun macabuk ke tansi. Tahu-tahu dek mato palingan setan dek ranjang kila komudo rupunyo si doi mungkin janji. Toale panjar hilang kama dituntui basasi basure indak parui semakin benci yo. Manggagau sepanjang jalan pihak bailau ratok yo tangi urang bersorak pepilih yang. Nyampang ko itu nan terjadi. Kamanga ko heko. Tinggal maitong kasau gilo maresek tapi kain tak sia orang disasali. Setawa di tapi ayah cikarau tumbuh di lamang. De orang kapan nambalaya de awak pulau nan berjalan. Rasokan de rangka-rengkang egois nak menang surang. Tangguang malu, tangguang lah doso bumi jalani menyumpahi. Oh nak kanduang badan de ayah. Banang sahalai baharo kan putih tak jua ke diulek. Ayah lanjutkan surah nangko sampai rundiangan kau juiknyo supaya siang nan bak hari naknya tarang nan bak bulan. Dek masuk baca lantari nan ketek baran sua gadang nan tuo sama kinggai kau bertambah gadang duo. Isuak kadatang kutikonyo nak jodoh tibo bagian ado rueh cobuku kawatamu kau kajadi istri orang. InsyaAllah. Bare nak. Bareklah baban ke ditangguang banyaklah liku jolekoknya jalan menuju rumah tanggo. Ko lengah lupo jo diri indak tekana tampek taga alamai pakawi alam nangko. Cuba dengarkan elo-elo. Para hukama mengatakan man harafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa mengenal akan dirinya
mengenal pula dia akan Tuhannya. Maka sebagai hamba Allah wajib mengaji badan diri. Siapa awak sabananya? Dari mana anda ke mana sedang di mana awak ini? Joko lah paham jo diri surang. Pahamlah pula jo zat Allah pangka segala kejadian. Panjang bajelo kok dirantang nak, tinggi malaua kok dianjuang dikarek sekiro kepeguno setantang diri perempuan. Adapun kata perempuan berasal dari kata ampu. Dibari awalan jo akhiran menjadilah inyo perempuan. Sedangkan ampu berarti indua, asa ataupun bibit. Ampu jari mengkasihnya indua jari nalimo. Ampu kunik maknanya tunih nan ditanam, mato nan tumbuh jadi kuning. Maka perempuan adalah indua, ibu dan mengandung melayakan mengambangkan bangsa manusia. Itu sebabnya selain dinamakan rang padusi, perempuan disabui jo indua-indua, suami main baunya indua bareh. Sadarilah nak, kalau kau kok bangsa indua, kau adalah calon istri kandidat ibu. Walaupun asa muasa perempuan menurut kajian badanga, kalian berasal dari tulang patahan busuk laki-laki lirik nang kida paling bawah. Setantang hikmah falsafahnya rasio hakikat yang tersimpan indak lain indaklah bukan tando padusi tampe sayang buah hati curahan kasih karean tulang badan diri timbalan tubuh laki-laki. Allah menjadi sunatullah naluri insting rang namokan. Kalau padusi jo laki-laki orang nan samo saimbawan mencari keduanya. Tunggu rindu jo panabangan, batang teraga jo pangkanyo cari waraso kematian. Kok lai terbuka izin Allah bertamu di akad nikah, basuo di ijab kabul, kato sapatah mau buangkan. Maka suruhlah siriah kagagang, pulanglah pinang ketampuannya, pulang ke asamu jadi. Itulah hakikat perkawinan, perintah di dalam syarak suruhan sepanjang adat tuntutan di bidang manusia. Nah, apa makna ta'awiyahnya mangku pertahan tulang rusuk bukan dari tulang lain? Nyampang diambil tulang dado, timbualah congkak di padusi. Berjalan nak mandahulu, bakato ingin memintih sorong lompatan istilahnya. Joko tansano tulang punggung, maku padusi kejadi baban saljo gilo bergayui di belakang. Mati raso, mati pareso, indak menaruh katumbuh. Kok sibiran tulang tangkura, inyo na ingin mengapalo sipai matur memerintah jadi komandan rumah tanggo. Santano karean tulang kaki taleceh pamor martabatnya. Perempuan kajadi budak parancah luluak nan dalam bak kudo pala jambuki. Mako Tuhan mambiak tulang rusuk, nak padusi tagak di samping, dirusuak di sandiang badan di bawah lenggang laki-laki. Pada hakikatnya, istri adalah timbalan dari suami. Istri adalah partner tampe bayo pendamping teman setia. Inyo kawan tampe besar. Pakeh berundiang bamu pakai tibo diumpang ke menyisi kok lamah nan kamambilai. Inyo sadinas balain tugas nan bak balaya di lautan. Surang tagak di nangkodo nan surang duduk di kamudi. Ujuknya sampai ke Subarang ikut pasisia penumpangnya. Dilihat ke asa kejadian dipandang bangun kondisinya biar fisik maupun mental. Patutlah Tuhan mentakdirkan padusi dipimpin laki-laki. Suami tungkek junjungan, istri gagang dan melili. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Laki-laki pemimpin bagi wanita karena Allah telah melebihkan sebagian dari yang lain. Sebab karena itu nak, sebagai orang yang dipimpin, hendaklah patuh ke pemimpin, mestilah taat ke suami. Ikuti suruh jo kandaknya, jauhi larang pantangannya, usah pelawan pembelintang ijan penyanggah dalam hati. Kundur aku mengkhianat itu segadang-gadang dosa nak. Tapi kok batanya bakai ayah, baa caro tunduk ke laki. Apa serupa tunduk karajo? Nan kalau dipandang mato buto, joko disabui lidah kalu, joko dikana hati lintuah. Apa kau taat macam ke Nabi? Sami'na wa ata'na, sesudah didengar diamalkan, indak dihitung labu rugi walaupun nyawa tantangannya.
Atau corang rantai takui kasapia, aluni suruah alah pai, aluni tagah labaranti kanelan tuang tahan kan sajo. Begitu. Atau patuah nanbak pakihat bendi, menurut kamari bawa masuk ke lubang tak mengaluah tajun kangarai jadi juo, indah nak, indah bukan begitu dah. Tumbuhnya wajib mantaati patuah jo setia. Selagi di atas jalan bana indak menyimpang dari hukum. Kalau non mungkar disuruhkannya larangan Allah perintahnya, jangan dituri dipatuhi. Haram. Lanya tu bulan puasa saki indak musafir bukan disuruhnya batanak nasi. Janamuah. Kuiduit sedang mularai. Hutang banyak laki menganggur lah jime baju kerembengan. Disuruhnya menjadi hostes. Ijan dituri. Diparsonyo juga indak cari. Untuk apa laki macam itu? Namun mbak itu pia, sabalun tiba di sinan agiahlah dulu pemandangan. Jo lunak kata dijawab, jo elok rundi yang dibuka. Buliah membantah, asal jo dalil jo alasan. Jo bandiangan dan masuk akal jo argumen jo logika. Ada pepatah mengatakan, melawan guru jo pituah, melawan mama jo kebenaran. Buliah tegas tapi tidak boleh kasar. Bulia kareh hormat dan nilang. Sopan dan santun dipakaikan alu atarati ukurannya sudah itu tawakallah. Ingatlah naoi bahwa hakikat satu perkawinan adalah persekutuan dua jiwa. Nan bapadu menjadi satu nan tidak terpisahkan. Bak putiang laki kaulu menyatu mato jetangkai sesuai simpai jugembo sinalah ladi yang dipatuakan. Hidup adalah keseimbangan, barulah dia punya makna. Namun, bara ketaguah tangkai mengungkuang ba'ala hari punco bagayui, ko indak balilin bambalau, mako sabi guyah hulu karata tajam dan tidak ada guno di malah pancuang kamu mutui.